Peregrinu husi nasaun Indonézia, liuliu husi provínsia NTT, to'o ona mai Timor-Leste, hodi partisipa misa pontifikál Tasitolu, ne'ebé sei prezide diretu husi Amu Papa Francisco. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha rotunda Nicolau Lobato, Dili, peregrinu sira-ne'e to'o ona mai tersa-feira loron 10 fulan Setembru tinan ne'e, kuaze iha tuku 11 liu minutu 46 oras Timor-Leste. No peregrinu sira-ne'e mai ho bis Damri, no bis ho hakerek diresaun Kupang, Dili. Nune'e mós peregrina sira husi rai-laran mós hahú husi dadeer-saan tuku 7 oras Timor-Leste no to'o agora, estrada protokolu Dili laran nakonu ho sarani sira, rame-rame ho la'o ain hakat ba Tasitolu, inklui padre no madre sira. Mezmu loron manas, hamanas sira-nia isin kulit, maibé situasaun ida-ne'e la sai barreira ba sarani sira, no sira kontinua ho haksolok la'o tun ba Tasitolu, hodi partisipa misa pontifikál ne'ebé sei prezide diretu husi Amu Papa Francisco. Portantu, misa boot Tasitolu sei hahú iha tuku 4 liu minutu 30 oras Timor-Leste, no daudaun ne'e sarani ou peregrinu sira, tantu iha rai-laran no husi Indonézia, nakonu daudaun ona Tasitolu. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.